Posachedwapa tikufuna tikupasireni kuzukuta nkhani kumene akuchita anyamata a Times, Brian Banda, Layana Chunga komanso Wanda Sisia, makamaka ku convention imene ikuchitika lero pa 8 August ku Lilongwe ku BICC. Imeneyi ndi convention yoyamba ya MCP, ndipo leronso ndi tsiku loyamba limene akuyenera achite masankho a adindo a chipani chimenechi. Ndipo umu ndi mmene achezera achina Brian Banda, Layana Chunga komanso Wanda Sisia ku convention komweko ku Lilongwe ku BICC. Taonerani. Surprised. Koma mukaona speech imene ayankhula Achakwera lero, inakhala ngati kuti kusamba m'manja, kunena kuti ndatopa kunamiziridwa. Inuyo mumapita nkumawuza anthu kunena kuti aya, Chakwera afuna wakuti kuti akhale pa mpando wakuti. Akuti ine ngati president ndakana, sindimapanga zimenezo. Komanso Chakwera ananena nkhani yonena kuti alipo anthu ena amene agwiritsa ntchito ndalama kupangira kampeni, ndipo alangiza Malawi kuti chonde, maka Malawi amene ali mamembala osatira chipani cha Malawi Congress komanso amene ali ma delegates abwera kuno, kuti mukamasankha lero, chonde sankhani anthu amene athandiza anthu amene mwasiya kumudzi. Nakambaponso zonena kuti timakhala ngati kuti tikuyiwala kuti kuno kuli malamulo amene amalesa ndipo amene amatipasa ndithu chidziwitso chabwino pa nkhani ya ma handouts, nkhani yotenga ndalama nkumangogawa nchifukwa chofuna kukopa anthu. Ndimafuna nnenenso kunena kuti monga amene ananena Wanda, kuti I wish anakati amayankhula choncho. Komanso ndikuona ngati kuti I wish this speech came earlier, chifukwa if it came earlier, mwina mpungwepungwe umene unachitika zulo could have been avoided. So in general ndikutha kuona kuti expectations are very high. Tiona zimene zitachitike kwambira lero mpaka na mawa, koma I would not be surprised kuti kukhala anthu ena amene atagwe ndithu. Za ndalamazo ndetamva first hand umboni, anthu amapereka ndithu ndalama zosiyanasiyana, zinazo sitingatchule nkutchula komwe pano, very very obscene numbers. But at the end of the day, ma delegate have the final say, ndi amene atasankhe kuti uyu ndi amene tikumfuna kuti akhale pa mpando wa vice president, uyu ndi amene tikufuna kuti akhale secretary general. Mwina ndiyankhule motero, Brian. It has never been like this ndi chipani cha Malawi Congress, kuti anthu akhoza kulimbirana mipando chonchi. Ndi chifukwa choti kapena mwina ali mboma? Kulimbirana mpando chonchi, mwina titha kunena kuti zakhala zikumachitikako, mwina kumaona kuti anthube akukanganirana mipando akhala kumapanga, koma maybe mwina muzina kuti mwina kuchuluka anthu ofuna mpando umodzi ya kuti mwina mwake anthu akuluakulu. Mwina tipereke chitsanzo, mwina pa secretary general, kuona kuti pali sitting secretary general Ankaka, then mukuona kuti pali Achimwendo amene anali mkulu wa chinyamata akufuna atakhala pamenepo. Pakuonekanso kuti pamenepopo pali Chichola, Simplex Chichola, then pakuonekanso kuti pameneponso pakupikisananso kodi who else is there? Yeah, but I think these are the big three amene mwina tikhoza kuwatchula kuti anthu atatu amene wawo kuwapeza kuti awine mmodzi, kenaka nkumakhalabe pa ablazi. Pakuyenera kukhala kuti amvesese andi woluzayo akhulupirire kuti waluza, winayonso akamasangalala aziziwa kuti mapikisana ndi anthu ena amene akumva kuwawa chifukwa cha kuluza kwawo. So part 1 masanano kuli part 1 imene kukhale kukuponyedwa masankho mkatimu. Mumva kumbuyo kwa kulengeza kuti ikhwimano kumene kupitako. Mamawa janali ya chilowelowe, nanga siya president amazalankhula. Pano ikulowa ano kukhala ma debate achitike mkatimu, anthu ayankhulapo pa zimene anayankhula president, kuli ma panel discussions, komanso kuli kusankha ma members amuneka achita dissolve, because mkulu wa zamalamulo Amvalo ayankhula, kenaka achita dissolve NEC, kenaka aponya masankho part 1. So Brian, likhala siku lopasa chidwi. Maso athu ali mkatimo, maso athu ena ali panja panopa, zonse zimene zikuchitika mkati ndi panja pomwe, nkumauza Malawi kuti zikhala bwanji. Komano mwina titaona mmene zidayambira muja, zikuoneka ngati kuti Ayi, sitinaone zambiri kupatulako zimene zimangomveka kuti kukhala ngati mmodzi wa akuluakulu achinyamata wina wake wachita chipongwe, zimene sitinachite verify ifeyo, koma nangomva zikuyenda m'magulumo ndithu. So I can say kuti this is a convention imene anthu akuyang'ana mwachidwi kuti itha bwanji itachoka kumene yachokera kuja Banda. Ayi, maso athu ndi mkatimu kuti nthawi imene takhala tikuyembekezera ndi imeneyi. Akuti Achakwera lero ayankhula mwamphamvu. Ndimafuna kuti timalize ndi imeneyi. Ayankhula mwamphamvu kwambiri, mwamvanji? Ndimafuna mwina kungonjezerapo pa mfundo imene amayankhula Wanda, kunena kuti kawirikawiri zipanizi zikakhala kuti zili mboma, ndale zake zimazasinthirapo, chifukwa ku opposition kuja umphawi umapweteka, chifukwa kuti mpange convention ndi ndalama. Ndipo olo muzaona anthu akalowa mboma, magalimoto amene amayendera, mavalidwe yawo, mayankho, zinthu zimasintha, ndale zawonso zimakhala ngati zimasintha, chifukwa kukangana kwa convention kapena kulimbirana mipando kudachitikapo m'mbuyomu. Inu kumbukirani ngakhale chaka cha 2013 pamene, 2014 pamene Achakwera amatenga chipanichi, kumbukirani kunali camp ya John Tembo, kumbukirani kuti kumbuyo uku kunali achina Jesse Kabwira, kumbukirani kuti kumbuyo kunali achina Friday Jumbe, kumbukirani kuti kumbuyo uku kunali anthu ndithu amene amakokanakokana, enaja aloya akaliwo Felix Jumbe, ehe, enaja Felix Jumbe. Amsoya, yes, exactly. There was also the lawyer, you remember? Tupete Kaliwo? Yes, exactly. So, zakhala zikuchitika. Amuno. Amuno. Amuno, yes, exactly. So zakhala zikuchitika, koma not at the same level mungakhala kuti muli mboma. Ndipo even ndalama zimene zimagawidwa anthu kumagwisa ntchito kampeni zimakhala zosiyana. Koma ndimafuna ndinene mawu awa, kunena kuti nkhani imene mwayambisa apa ya speech, timafuna tiyamikire, and this should go to testify kuti ifeyo aku Times timayamikira pofuna kuyamikira, ndipo timadzudzula pofunanso kudzudzula. Apresident akakhala kuti angukhala chete, sakuonetsa usogoleri. Monga zulo tidayankhula ndipo sitinanyengerera ayi. Lero tikuyamikira. So it shows our lack of bias, kuti tilibe mbali ndipo timafuna tizikhala professional. Msogoleri amayenera kuti azionesa usogoleri. Kuti aya kwa lero iye aya president khala ngati ayankhula bwino. So ine I would just say kunena kuti president aziona nyengo zimene anthu akudusamo and respond to those very times. Ndikuona ngati lerolo zimenezo zachitika, zatheka. Sono tiona ma results amene atachitika, kuti kodi anthu amvera uphungu umene a president apereka kapena ayi. But central to his message was talking to the delegates. Anayankhulanso kwa anthu amene atasankhidwe kuti chonde, mipandoyi njosiyirana, samalani. Akakusankhana Malawi, mudziwe zonena kuti mipando njosiyirana, chifukwa ena akukanika kuti mipandoyo aone possibility kuti atha kupikisana ndi munthu wina because they think they are there for life. Kunali Akamuzu Banda ku Malawi Congress, he was a life president, adamwalira. Kumbuyoko kunali anthu a John Tembo, he was a president for a long time, adamwalira, adapita, and before he died he actually left the position of presidency. Kutanthauza kunena kuti ngakhale kumbuyoku anthu mapita, ndipo izi zimachitika chipani china chilichonse. Koma andale pena pake safuna kuti atenge phunziro limeneli. Power comes and power goes. Kodi mphamvu zomwezi munthu ungakachita kufunsirira akazi folofolo? Kodi nkhani imene ikuchokera patiso imene iso? Power comes, power goes. Yeah, nde yakazifolo yabwera bwa. Tsopano nangasika kampando komweka kachipani mpaka pokopoko. Yeah, tinanena zimene zozo kuti the fact yoti makhala ni mphamvu, tisamaope kuti akazi athu asagwire ntchito ku State House. Zoona, eh. Akazi athu samaope kuti sakagwire ntchito ku State House. Madam akakuza ati andilemba ntchito ku State House, eh, simusapite kumeneko. Wina wake umene akakusalusani kuti mkazi wake, yeah, munthu sungadye zonse, Banda, ayayi. Kadye zonse. Munthu tiye tilemekeze mabanja anthu ena. The fact yoti muli ndi mphamvu, taonapo to anthu ena atu adali ndi mphamvu mbuyomo. Chimene chichi chimene anthu andale saphunzirayi, adalipo ena masimbwa, matumbwa, panopa ali uko, mamvetsa chisoni, akutuwa ndithu. Amene ankateteza nthawi imeneyo pano palibenso mphamvu zoti angateteze. Wina ali busy kumapanganso zomwezomwezo, nkumaganiza kuti iyeyo mwamwayi mphamvu zikazachoka azathawa kapena mwina azapulumuka. Ayi ndithu, Amalawi timayang'ana. Zilipo nthawi zina sitingathe kukufikirani chifukwa chokuti mwabisala kuseri kwa mphamvu. Yes, zutheka, koma siku limene mphamvu zazachoke, chisalu cha mkachisi chimang'ambika, bwana. Timaona za ku vestry, tizaziona. Kodi ku vestry kudali zimenezi? Ndiye zimene mukubisa ku vestry pano basi siku lina tizaziona. Komano mwina kubwerera pang'ono zimene amayankhula Achunga ndi funso lija mwafunsa lija, ine ndi mmodzi amene ndimadandaula Achakwera kuti kodi bwana simumayankhula bwino. Andigwira mtima lero, linene zoona, because it's like amamvera zulo zimene timadandaula kuti kuli anthu ena amakuchitani, anakuchitani capture, amayankhula kuti adakutengani ndi anane ayankha. Opo anthu amene wawa amva and kuchoka pano kupita forward, giya yake iziyenda imeneyi, osamasekerera zinthu zimene zikusokoneza zinthu, chifukwa iwowa akuyenera kuti azidziwa kuti ikatha convention imeneyi ali ndi ntchito yoyankhula kwa Amalawi kuti apasenso mphamvu zina kuti alamulire kachiwiri. So anena pamene paja iwo waja kuti yayi, ndi chipani chimene chakhala chikupambana, ma MP, maujeni, zimenezo. Yes, ntolawa bwana, koma yeniyeni ndi iyi game ikubwera 2025, pamene tidaziwe kuti kodi galu ndani mchipeta ichi. So kulankhula amene alankhulira lero limo, adakakhala kuti ayitenga pamenepa, ayitengera pabwino kupita kusogoloko. Ana onse ochita zosokoneza kuwanena ndithu, even pagulu akapachita zosokoneza kuti iwe ngwansulizo, kusokoneza zimene kusokoneza zigwiritsa ntchito zina langazi, ayi, ndakukana. Ndipo uyu akabwera kumanamizira kuti akupanga zimenezi mu zina langa, kuyambira lero mudziwe kuti sindimtuma ameneyi. Tikakhala chonchi abwana, tikhala ndi sanity mdziko munomu, osati anthu ena azizimva ownership kumachitenga chipani chingati chakwawo. Nobody owns this party, it belongs kwa Malawi akumuzi amene wowo pa. Auzanso mabodi bwinobwino. It is very important for mtsogoleri kunena apa tifunana ndithu, oluza timufuna, owina timuluza timufunanso, chifukwa choti nonse ndinu akongolesi. So mkatimu mumve, Amalawi ambirimbiri akuona zimene zikuchitika mkatimu. Wina akamasimbwamo mmene mumu, tikumana poweruka. Mutulukamo mmene mumu, mutuluka mmene mukatuluka. Kodi anthu mukamakuona kunjako? Ngati chani? Chifukwa choti mukuona Akadanena mbuyo muzikadakhala mwati? Ulankhasi panguya, ulankhasi unandi apa akulu, ulankhasi ndizachibwanabwana pachitika. Chankho chanji? Chitumbuka, ulankhasi. Cha deep ilo koma. Oh. Ulankhasi, tanenani. Yankhasi no, koma ndimanena kuti ndi speech yabwino, koma yabwera mochedwa. Yes, komano better late than never. Achedwa, yes, koma ayankha zinthu zambiri and at a key time pamene anthu afuna aziponya kumaopa kuti kapena andichosa mchipani. Palibe atakuchoseni mchipani, nayenso ni membala, azichosa mzake ndani? So acha mukumusankha kuti akanthandize munthu amene ujayi. So I believe today aya kumayamikira ineyo ena ake mwina anakanisirasina kunjako, koma on this one aya bwana anena, ayankhula bwino. Mukuonera kanema wa Times, tili ku Bingu International Convention Center, day number 1 ya 2024 convention. Muli ndi zokamba zina pa speech ya Chakwera kapena tipite ku nkhani ina? Mwina pa speech ya Chakwera. Tingonena kunena kuti dzulo tidabwera kuchoka ku Blantyre kubwera kuno, we were not too sure kuti zinthuzi zitha bwanji. Pamaoneka a lot of uncertainty, koma chifukwa cha decision making imene yachitika last night, everything has changed. Kufunikira kwa usogoleri kupanga ziganizo zoyenera ndiye kumeneko, chifukwa lero silinakafika ndipo silinakatha chonchi. In fact, bwezi lerolo anthu amakwera mabasi nkumabwerera kwawo, nkumakayowoya ndi kumapita malo osiyanasiyana, chifukwa chonena kuti bwezi tikudikira 7 days kuti ithe, kuti kukhale interparty hearing monga mmene a Supreme Court anagamulira. Koma chifukwa chonena kuti Amalawi Congress anapanga chisankho chonena kuti apange withdraw kesi ija, nchifukwa chake convention yapitirira. And today I'll be very honest again kunena kuti tayenda, in fact tikayenda kuno we are appearing like celebrities among MCP supporters. Ambiri athu amanena kuti, "Ayi, inu pa Hot Current, kapena inu pa Kagwanji, kapena inu pa Times Exclusive, kapena inu ya pa Kulinji, pa wireless ya Mawu, pa Times, mmazuzula anthu awo," ndiye kuti akaumenya ni makofi. Koma the reception has been extremely good for us. In fact, there have been times ena mpaka kubwera kunena kuti, "Yeah, tiguleni chakudya kapena titani," kuti samala ndithu. Chimene ndimafuna ndinene nchonena kuti eya, kumachita kukana. Amalawi, tiyeni tizikumbukira kunena kuti zandalezi zili ndi malire ake. At the end of all of this, inu ndine ndife Amalawi, ndipo ndiyamikire anthu amene ngakhale ali nsalu ya Kongresi, amene amamva kuwawa ubanda awanda kapena ine kuno ndikamawayankhula kapena actually ali kuchibale cha president. Munandipanga introduce ndinu. Zona, zona. Anunso anthu amene mmanipanga introduce, koma anachita kunena Ananena, eh. kunena kuti pamene panofunika kuzuzula, pitirizani kutani? Kuzuzula. Zona, eh. Pofunika zinthu zili bwino, mowombera m'manja, panganiso zimenezo. I felt that was very encouraging. That's the new Malawi that we need, and we're expecting kuti the same mood ya maturity imene tikuiona kuno ndimene takakhalenso ku convention ya DPP ndi ma convention azipanizi ina. Koma anyways, poti ndime itangoyamba. Kuzungulira podi apa, people were very happy. Abanda, musalephere, mubwere pano ifenso mutiyankhule. Kutanthauza kuti they are happy ndi tikamadzudzula, akugwirizana nazo, sikuti timangodzudzula. And ananena aja abale awo aChakwera kuti mukamadzudzula inenso ndimakondwera kuti mukudzudzula zolondola, chifukwa sitimadzudzula zabodza. Amene ndakudulani kapena? Amene akungomalizisa, ningomalizisa. Aya, inu microphone dzikwa nani? California, aya, kapena mwina ludzu adaisowa, adaisowa. 30 days California, bwana. Iya, ine inu kame inu iya, microphone adzikukwanani. Mundipatsaso liti kodi Times toko? Ndimafuna mwina kungonena kunena kuti pamene tima anthu amatuluka, ndinali ndi mwayi wokumana ndi ena amadelegate amene anthu akuatchula kwambiri, mmodzi mwa iwo Amumba. Yeah. And ndinaona ndithu kuti iyayi, Amumba tinkacheza nthawi ina yake uchinyamata, tinakulira limodzi. Oh, peza kuti eya, ndipeza mpaka na mabodyguard mbalimu, masapota, motere motere. Akumayenda ndi chigulu. Ndi chigulu chake ndithu. Ndiye tidayankhulisana ziwiri zitatu, koma chimene ndimangofuna kunena ndichonena kuti for me, I still insist, ndasangalala kuti. Anthu 20 aja amanena kuti asaime nawo ndi anthu ena awalola, chifukwa akaluza gulu limene lija lerolo akhala kuti alibe chowiringula and they will move on, ndipo anthu alemekeza amene atapambaneyo kuti truly you've won based on merit, wamugwesadi nzakoyo fair and square, kusiyana ndi zonena kuti iyayi, awa salowa nawo, ukuza zonena kuti mwina uyo ni mwamuna nzako, ndiye kuopa kuti pachulupo mmenyana. Koma as it is, I'm glad kuti aliyense palibe chonamizira. They are here and the delegates will decide. I thought I should emphasize on that, kuti tawaona anthu amene amakanizidwa aja kuti ali pano ndipo gule akhalapo. Ena agwa pano, ena adzuka, ena ayima njii. Timayimba uchali chiku, ndayima njii mwa Khristuyo ndi chithande cholimba. Aliratu anthu mkati mubanda, tikonzekere. Anthu achita invest a lot of money, koma there can only be one winner. Olopatani, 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 aziwina position ina iliyonse ni munthu mmodzimmodzi. So kaya pala anthu 7, 6 ena akuyenera kuti akhale ndi mahandikachifi pafupi, azipuputa misozi, mabala amapola. So we are Nikaona kuja I don't know if you can just turn your camera. We are a Red Cross kumene. Awo ali patali apo. Tachita zoom. Amene kuti a Red Cross amene. Soso wachochita. Iya. Chifukwa wina akhoza kugwa mkati. Akakumbukira mamiliyoni ake. Awo akhala patali, alipo ena ali mkati momwe. Ali mkati momwemo? Okay. Kukonzekera. Zoona, eh. Chifukwa phiri chisankho simasewera. Yeah, simasewera. Andichichi ukamamva amene amanenera uchunga ndalama zimene anthu amasitika, anthu asitika ndalama ma delegates ali ndi cash awawa bwana. Usiku wa dzulonso ndiye anthu Anthu amadya mamiliyoni, anthu amadya mamiliyoni, mamiliyoni. Ma delegates imene tikukumana nawo akutiuza kuti kodi tagona mochedwa, amakumana nawo mmatu mmatu. Ayi, usatero. Ah, kudyesa ng'ombe siku la msika bwana, kuti inenepe ikalemere pa skelo, kuti skelo ija ili apopo, ndi kuyiyesera kuti bwanja so ena adakadyeserabe chifukwa delegates akuti ndosadalirika, amatha kuichinja last minute. Nde ukangoyika wina akoti uyu mwina tingwesa tingomuyimika mongosewera apikisane ndi Achakwera, amazawina. Zoona. Uyu timangomuyimisa kuti ingokhala yophera wemba, yophera wemba. Mangofuna asangochoka ndi vote. Zoti ageze ziwiri ndi 1000. Masankho si amasewera. Mwayiyamba bwino moti utakhala mutu wa chimangirizo kale masankho, netiyamba kunena kuti mu mwezi wa August 2024 ku BICC, olemekezeka akuti, chifukwa ineyo ndimazifunsa, I need to be honest here, Brian and Wanda, kunena kuti pamene anthu amadziwa zonena kuti anthu 4 maka mpando wa vice president ndi mpando wa secretary general, ndimanena kuti mukunena zoona kuti anthu enawa analibe insight yonena kuti apa patachulukanapo, ine am better off ukayima pena, chifukwa tu kunena zoona anthu amene atatuluke mu NEC, relevance yako mchipani imachepa. Ehe, yes, aha, ukaluza vice president utha kuima na. Ah, no, I see. If that's the case, maybe. Koma ndimangofuna ndinene kuti nthawi zina ndi bwino kumazidziwa mphamvu. Anthu ena amene kuima mipando ina kumazifunsa kunena kuti would I really invest if I were you on this position, or I would go for a position imene ndikudziwa kunena kuti there's a higher certainty yona nthakuwina, komanso competition ndiyocheperapo, chifukwa nthawi zina kuwina chisankho it's not about popularity, it's about strategy. Ndiye anthu ena nthawi zina strategy imazavuta, chifukwa ena amene amakupusisa ndi omwewo amene mumagawira ndalamawa, amene amakuwuzani kuti kulibenso bwana, kulibenso adona, munthu wina amene angatenge mpandowu. Koma nthawi zina munthu uzikhala kuganiza pawekha. Ndimafuna ndinene kuti ndigwirizane nanu kuti chisankho sichamasewera ndipo tilangize. Ku St Columba wakhala masankho. Ehe. Anthu amalira. Anthu amadani. Yesu, mudagwa pa masankho? Iyayi, ayi, ine opambana. Oh, munalopambana. Eh, Oh, sinaluzepo, nachita kupanga retire. Oh, munachita retire. Eh. Oh, ndimaona ngati kuti munaita masankho. Sidaluzepo chisankho. Ayi. Koma mwina madera ena, koma ayi, ndi m'bale wanga uyu. Ayi. Zisamangome galu kunda mbuzi. Tonsefe taluzapo, ndimafana nene kuti Ayi, tamusanatero. Inu mudaluzapo masankho? Ndaluzatu, kodi nzobisa? Ine mnayamba mwaona ndikukana kuti sidaluze chisankho cha MISA? Ezona, eh. Kudali chisankho cha MISA, ndimafuna kusankha chair wa MISA. Ezona, eh. Adandigwetsa mwana uja kitikiti phi gwetsa. Ah, mwanayo apaka bwachi. Ezona, eh. Ndaluza. But you Ndachinakafe tinaliwozi. Oh, kodi Kafe ana Sindaluza limodzi ndikafetu. Kafe anali chani? Kafetu adali membala wamkulu. Membala wa gulu lanu. Ah, ujeni awa a Joseph Mwale adali a vice. Oh. Kangalala phi atigwetsa. Koma nanga moyo upitirira. Moyo upitirira, chomwe nawo kucheza bwinobwino, yes. Akumanena sonena kuti ah, amene sadawavotera nthawi imene panopo nkumanena kuti ah, kuti awandaja kwanga tidapanga mistake. Ndamvapo ineyo kwaona direct, mwina sangayankhule for this political, but I've heard them. So there is life after zisankho. Ndichite recommend my brother chifukwa sana jombe ku office, he still went on kumanena kuti Adadwala. Anadwala. Adadwala. Ah, Olo inu. kafenso. Kafenso anadwala. Anadwala. Anyamata amaocha anyamata amachanya. Koma mwina tinene Olo makasha ula mapereka. Amapereka makashi. Kodi a treasurer adala Mangazi, Achimwemwe Mangazi, o campaign director Chimwemwe Mangazi. Yeah, koma chimene it just shows kuti yes. Awawa ndevu zamwayiwa ankafuna oyimira uchairman wa MISA. Yes, an equivalent wa president. Ehe, president wa MISA adagwa kangalala. Yes, kamwana kaja kanadigwetsa mani kagodeni kanandimenya kangalala phi kugwetsa. Si apa ndilipo chidasintha chani? Mimba ndili apa. Mwana ataluze umumu, tengerani chisanzo cha ine. Ndizikuhagani mukamatuluka panjapa kuti apepani pepani, ine ndizipereka. Madelegate samasera kudya uku akudzota akavotera uku. Etu abwana zaphweka ndalama panopa ndi akulandira koma chisankho adapanga kale etu. Tikudikira kuti tilowe mkatimu, mwauza chani Amalawi on the need for intraparty democracy, kuti anthu adzilolana bwinobwino mzipani? Apart from mwina chithunzi chimene chinayenda nyamata wina atakhapidwa, and we must say, just like Wanda said, kuti ife tilibe umboni, sitinasimikize za nkhani imeneyo. Generally, I have not seen anyone atamenyedwa. Anthu ena pena ndi pena amathawa kukangana mwina zoyankhula, koma generally a very peaceful environment kunoko. Sungaziwenso kuti wamumba ndi uti, wa Catherine Gotani Hala ndi uti, kaya wa Chithyola ndi uti, you can't know. Ndi mmene wachaima, tidayiwala nthawi ijayi, pa secretary general aja, anthu akuluakulu aja, sitikudziwa kuti awa ndani. Ndi mmene zimayenera kukhalira intraparty democracy. Mtsogoleri ali pasogolo kuuza nkhosa zake kuti tikhale anthu achikondi, tikhale ndi mtendere, tipitise chipani pasogolo. Ndi mmene zimayenera kukhalira. Koma I think the test of the peace of this party and maturity of this party will be proven after the results of the elections, chifukwa apa pazikuoneka ngati za mtendere, anthu sanavote. Akavota ndi anthu akagwa, pamenepo ndi pamene mawu amene amanena amsisi aja titaone kuti kodi anthu avomera kuti it's possible kuti utha kugwa. Ndi anthu ena amene mmatenga chipanichi very personal, tifuna tikupaseni ulangizi, free advice. Chonde, ngati mukumwa mankhwala a blood pressure, make sure mumweretu tisanalowe mkatimo. Inu amene mukuziwa kuti muli ndi nthenda ya shuga ndipo mukuziwa kuti mmamwa mankhwala insulin simunapange, onesesani kuti kuno kuli achipatala mbirimbiri, make sure akuthandizeni. We don't want. Casualties kuti zithamanga nkumanenanso nkhani zina za maliro, ayi. Tifuna kuti Malawi akonzeke, komanso pamene mukudziwa kuti Malawi akukonza, that's the theme of the convention, by the way, rebuilding the nation. Rebuilding the nation imayambika ku chipani. DPP, mukonza chipani chanu. IMCP, mukonza chipani chanu. IUTM, tikonzani chipani chanu. Nonsenu together, you rebuild the nation. Sitingakhale ndi rebuilding the nation ngati zipani zili zobalalika. Ndiye ndimafuna nene mawu amenewo kuwafunira onse amene akuyimirira pa kapena kupikisana nawo pa zisankho mkatimu zabwino zonse. Inu opambana, iyayi, zabwino zonse. Inunso amene mutaluze, ayi, Ambuye akuthangatireni kuti you should get over it and continue with. Nditero. Kugwira ntchito ku Times, makamaka ku convention imene ikuchitika ku Lilongwe, convention ya MCP imene akufuna asankhe adindo achipani.